tei bishal borno hostel dawi rikha gai bongni je porne nangmani rok tabuk o hostel no phurungjagui tongo gai tini borno naine phaimani gai bongni chajaknai rok sum richum rok bahai tong tei bongni study bongni porimung rok bahai gai angbo kwcharo sakhamya wngui borno kisa hingke bongni thangka gai tabu hamsugya phano to borni bahai porashona tei bongni chamung rok bahai hinui tini nainani ma phaikya gai bongni je kisa misa chamung rok abo chung borno tini riklangnai aboni logi bongni kisa anti o jaga hostel nai tongnai bainobo belai hambai karon borno tabu nai hor rogo khina thana kei ni tukunani rok bebak nai tongo gai bongni sak rok bo kaham no tabu sujaratui asa khaio hinango bo bongni sak rok kaham no tongthong chung ishorno duainai tei joto ti prasar no koinai bongni amare ni bagui joto no suri bainai ningthum tei je chubai mansa chung borno chubanai je chung borokni yakung bai basaimai sak joratui chung bongni logio tongnai engka chini kok rimatui no chung borno nai tongo naibo tongnai engkai politics ni bagui rajniti ni bagui election ni sikang kwbangma lukurok no phaikya bongni nokrogo tolangnani borno nainani rokini phiaba tini sikjoratui election ni bagui sini election paikya joto kogui thangmayo haifano ang personally nong challenge bisuri sananu chumo ang jeta kog rimani amono ang thiasa palon khai thangnai ang MLA tongthong kuri thong abo alada বিষয় engkai जों दफाना हामजागोन engkai kubui khabai hamjaglaina nangnai जों kog rikha engkai kogni mate जों samung khaina nangnai ang borokno kog rijak je borok je yakung bai basamai sak